ulama itu beda cara seneng karena mereka penjaga agamanya Allah. Niku nak untuk jawaban itu seneng. Senajan to ya ora untuk duit. Kula riyen nate janggal mbek kodok-kodar. Wong Allah ngersakno elek kok ngukum kan cara zahir kan iskal lu bingung. Ya kanggo sing mikir, nek sing ra mikir malah enak ra tau iskal. Tapi kalau nate mau tak Umil Barohin perdebatan ulama ahli sunnah sama Mu'tazilah. Cara berpikir Mu'tazilah, keburukan itu dilarang Allah kok terjadi. Ya sudah itu berarti di luar kehendak Allah. Karena itu kalau itu dikehendaki Allah berarti aneh. Anehnya Allah menghendaki kemudian menghukum. Seakan-akan Mu'tazilah ini menang satu sesi, menang satu poin. Tapi kata ulama ahli sunnah cara ngendikan gini. Idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuriduhu. Kalau gitu berarti di kerajaannya Allah banyak sesuatu yang terjadi di luar kendalinya. Jadi kira-kira ini bantai sunnah, misalnya Hollywood kan kota maksiat misalnya. Gusti putih Hollywood kan maksiat tok. Sepi aku dia gak berdaya. Kowe seneng di pangeran ngono. Artinya resiko mengatakan setan itu yang mengatur maksiat, berarti setan itu dijaya karena maksiat selalu lebih banyak ketimbang taat. Makanya Ja'far Shadiq ketika ditanya Qadar ngendikan ngene, "Atarahu ayyuk sakurhan." Masa kamu melihat Allah ketika dimaksiati itu secara terpaksa? Jadi secara terpaksa gini, sakjane aku yo kepengin wong kabeh ku apik, tapi aku dhewe ora berkutik. Kan repot kalau Allah begitu. Ya Allah semua yang menghendaki khairihi wa syarrihi minallah. Tapi kita memahami khairihi wa syarrihi minallah dengan pemahaman khas ulama itu. Jadi mengatakan syarrihi minallah karena kedijayaan Allah, bukan karena kita pecundang nak maksiat diisnadno ning Allah Subhanahu wa taala. Saya ulang lagi ya, kita bangga dengan khairihi wa syarrihi minallah bukan karena menisbatkan keburukan kepada Allah enggak, tapi karena nisbatkan kedijayaan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga khairihi wa syarrihi semua dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Karena innallaha ala kulli syai'in qadir. Akhirnya seneng, jadi ahli sunnah itu seneng. Dibully koyo apa seneng. Masa ini repot ahli sunnah mbek Mas Nadib tambah ahli sunnah aswaja. Jadi saya kira apa? An-Nahdiyah ditambah. Enggak tahu. Atau Islam Nusantara kata Mas Nadib. Tapi sekarang itu penting, tambahan An-Nahdiyah itu penting. Kenapa demikian begini? Di bahasa dunia itu hanya dua bahasa, Sunni dan Syiah. Sehingga perangnya Yaman ya disebut perang Syiah, Houthi, sama Sunni itu dengan makna siapa? Arab Saudi, yaitu Wahabi. Padahal cara ahli sunnah Wahabi itu beda dengan ahli sunnahnya NU atau saya ulang lagi ya, dari dalam bahasa dunia itu kan hanya ada dua kelompok besar, yaitu Syiah dan Sunni. Dalam bahasa dunia itu Wahabi, HTI, Muhammadiyah termasuk apa? Sunni. Bahasa dunia loh, bahasa jurnalistik. Nah Mas Nadim itu gak ingin dikembari mereka, makanya menambahkan azwajah an-nahdiyah. Hali ziyadah ada bid'ah amlah, tidak tahu saya. Tambahan ini bid'ah apa enggak? Kita mukul atau enggak. Tapi tambahan ini menjadi penting karena begini ya. Saya kemarin diundang di Lirboyo, cocokan sama Gus Kafaki. Dawuh beliau begini. Gus jebule NU sakake. Diserang sana, diserang sini. Kulo sakniki sakake Gus ambek Pak Said mbek jenengan. Ya matur nuwun Gus disakene ya. Karena NU ini dikritik Syiah karena ikramus sahabah. NU kan khasnya ikramus sahabah. Syiah mesti tidak cocok. Tapi dikritik Wahabi karena NU nganakno khol, nganakno wasilah, nganakno ziarah kubur. Jadi NU itu digencet Syiah, ya digencet Wahabi. Nah berhubung sunninya NU itu beda karena kita wasilah, kita khol, maka terus sama NU resmi. NU resmi kayak Mas Nadib. Saya ini NU kultural. Karena saya diangkat itu ya tidak tahu, hanya tahu-tahu dapat SK. Itu ditambahi ahli sunnah wal jamaah no? An-Nahdiyah. An-Nahdiyah ini sebagai penegasan tadi, ya ahli sunnah ikramus sahabah, tapi ya percaya wasilah, percaya ziarah nopo kubur. Bon kalau terus ngaji ini, kita terus kalau suwun farahul mukmin kita pertahankan, kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyam. Dia seneng caranya macam-macam. Misalnya jenengan seneng Indonesia,
Lha negara dikorupsi mulai zaman dhisik nganti saiki kok tetep sugih wak saking apike negara, saking sugih-sugih negara. Negara dinti ku ora usah dikorupsi wis bangkrut. Indonesia ku dikorupsi ene ana tetep sugih. Hebat boten Indonesia. Oh niki boten kok dukung korupsi boten. Nyifati kekayaan Indonesia. Pokoknya sementing akibatnya ku seneng. Wis nyifatine keliru-keliru lah, pokoknya akibatnya ku seneng. Niku ajarannya Abdul Hasan Asadili. Tadi kabeh sampai Abdul Hasan Asadili ini munajate mbek pangeran, ada seorang wali berdoa di multazam, ya Allah berikan saya rezeki tidak maksiat lagi pada engkau. Padahal multazam itu tempat sing mustajab. Terus jawab pangeran, nak wong ra maksiat terus sifat ghafur ku tak gopo. Maksudnya kan terus ora ono gunane. Ghafur iku ora ono gunane ghafur iku perkarane zat sing akeh nyepurane jebule wonge bener kabeh. Akhirnya wali iku nggih mun Gusti mboten siyos. Nih terus nggih monggo mawon lah pokoke penting niki ngenang Banafek. Banafek seneng guyon iki sampean tak wari cara jadi wali lewat jalur napa? Guyon. Lho wong teke riwayat itu inna min khiyari ummati. Sampeyan rasa takok hadis itu dhaif ta hasan tabar ruwet. Sampeyan kaya Albani berarti. Sing jelas hadis wonten tentang ihya, kalaupun dhaif itu ya ta'ayyadu bil amal. Ngendikane ahli hadis, hadis dhaif itu umila bihi asal ya ta'ayyadu bil amal, terkuatkan karena menjadi perilaku ahwalnya ahli sunnah napa? Wal jamaah. Inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Di antara umat-umatku yang jadi pilihan iku nak guyu banter-banter min saati rahmatillah. Lu didolani kanca nak ketok guyu kan ya seneng sing didolan. Jajal sampean ketok melas. Iku sing didolani mikir nyangoni, paham nggih? Atus kula ora ngaji ku ya guyon terus. Jajal misalnya kula ngenes, iku kurang salam templek tapi. Wis pokoke repot kabeh kena wong ketok ngenes iku repot kabeh. Artinya nak sampean seneng niate ngene iku ya jenenge ibadah ngoten. Nggih napa inna min khiyari ummati napa kauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Tapi mungkin nak dalu-dalu dhewean wae beku nasirron min khaufi anta. Tetep dalu-dalu ki nangis. Piye amale sampean ora cukup, nggo mlebu swarga ora cukup. Sing cukup namung fadhole Allah Subhanahu wa taala. Nah, cara seneng sing permanen itu apa? Ya tentu bil ilmi, dengan ilmu. Kula nu termasuk pengagum kitab Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar Al-Asqalani itu kalau nyifati Nabi itu, Nabi bukan sekedar punya al-jamalul wajhi, wajahnya ganteng enggak, tapi Nabi memimpin kita ke al-jamalul akli, kegantengan cara berpikir, keelokan cara berpikir. Misalnya begini, betapa tersiksanya kita kalau kita disuruh menuhankan Lata dan Uzza. Itu kan batu yang dipahat, bisa patah, tidak bisa apa-apa. Kayak apa tersiksanya kita yang berakal menuhankan batu. Begitu juga betapa tersiksanya kita kalau menuhankan Fir'aun. Wong dia manusia, punya mbah, punya kakek. Makanya kata Nabi Musa, Musa Tuhan kamu siapa? Tuhannya langit dan bumi. Fir'aun masih bisa ngeles, yang nuhani bumi saya. Tapi ketika Nabi Musa ngendikan Rabbukum wa Rabbu abaikumul awal, yang nuhani nenek moyang kamu. Itu pengawal Fir'aun langsung sadar, ini kok ada Tuhan balita. Karena kalau Fir'aun Tuhan berarti mbah-mbahnya tambah Tuhan. Makanya justru Fir'aun tertohok dengan kalimat Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwalin. Fir'aun kan di bapak, di mbah. Kalau Fir'aun Tuhan berarti mbahnya tambah Tuhan. K.O. Fir'aun. Ya itu jenenge al-jamalul akli. Orang itu nyaman meniadakan Tuhannya Fir'aun. Sama Nabi Isa lahir di mana coba? Bumi. Berarti Tuhan sama yang dituhani dulu mana? Dulu bumi. Berarti kan nggak mungkin dia Tuhan, wong lahirnya dulu bumi. Itu jenenge al-jamalul akli, apa? Al-jamalul akli. Beda dengan Islam, yang jadi Tuhan itu siapa? Al-Qadim, Al-Awwal, zat yang sebelum alam raya ini. Kan nyaman, kan pantasnya Tuhan tuh begitu. Masa Tuhan kalah dulu sama yang di Tuhan? Nah, itu jenenge al-jamalul akli. Orang menjadi nyaman. Akhirnya nak nyaman kakak tiang sinau itu guyu-guyu dewi. Sementing radinceng wong darani stres paham nggih. Karena setiap sinau kenapa guyu-guyu dewi? Karena dia menemukan al-jamalul akli atau al-iltizat al-akli, kenyamanan berpikir. Kan terus kita nyaman.
Iya ya, pantasnya pangeran niku al-awwal, pantasnya pangeran niku al-qadim. Terus disifati lagi al-baqi atau baqo. Pantasnya pangeran nggak terkalahkan, maka dia abadi. Kan ya ora keren pangeran kok berdurasi kok menteri wae kok presiden. Jadi pantasnya pangeran ya baqo. Karena zat yang dijaya maka dia harus selamanya lah. Terus yang namanya yang paling hebat harus mukhalafatul lil khawadisi, harus tidak ada kembarannya. Kerennya apa punya Tuhan kemudian tersaing? Itu namanya al-jamalul aqwi. Itu juga menjadi halawatal iman. Terus kula suwun pancen iki di acara hormat banafek, semoga pokoke dadi wong Islam sing seneng. Wis seneng cek nganggo cara sing salah lah, sing mletel lah, sing penting seneng. Itu ada wali itu agak kacau, tapi dungane ku kacau, tapi mustajab. Sampeyan tak ijazahi tapi aja lakoni. Mereka nak ngelakoni itu copy paste, itu jenis jiplak. Itu kalau dalam dunia kampus plagiat itu ditolak itu kalau. Ada seorang wali datang ke Rasulullah SAW di Raudhah. Ya Allah, jenengan punya dua pilihan. Jika saya menjadi soleh maka surra habibu, maka kekasih jenengan senang. Wahazuna aduwuk, musuh anda susah, musuh engkau susah. Kalau seseorang soleh yang cinta itu Rasulullah. Saya ulang lagi ya Allah, jenengan punya dua pilihan. Jika saya soleh maka kekasihmu senang, yang susah setan. Tapi jika saya jadi orang dolim, orang fasik, kekasihmu susah, yang senang setan, musuhmu. Mohon jenengan milih mawon, nyenengno kekasih jenengan napa nyenengno musuhe jenengan. Ya gak mungkin kan pangeran kok kepengin nyenengno setan. Ya wis soleh. Jadi ya ono donga rada teroris. Ya apapun itu, sementing gue jadi seneng mbek pangeran. Mulane kalau nak donga iku rapati tenanan, gue yakin mandi. Mboten krana nyepelekno donga mboten, tapi yakin mandi. Dengan status Allah al-mujib, dengan status Rasulullah sing syafi'u khalqi bil mu'minina raufur. Banyak ulama juga, ulama dulu banyak kalau donga rapati tenanan ditakoki kenapa rapati tenanan. Aku wis didongakno Kanjeng Nabi. Iki mau formalitas tok. Sing mandi ku dongane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis ndonga wa marham ummati. Siku wae sing mandi. Iki mau formalitas tok. Lah sampean gak gayane khusyuk tapi ora roh betapa sektine dongane Nabi. Kenapa kok donga tenanan? Wah, nek ora repot. Repot wis didongani Kanjeng Nabi kok repot. Maksud kula nek sampean jenis wong sing serius, cara berpikir seperti itu. Bukan tidak serius karena tasahul, karena tahawun, karena istighfar. Tapi kita santai karena yakin Allah al-hadi. Kalau Allah al-hadi maka sifat ini akan efektif ila yaumil kiamah. Mulane dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq la yadurruhum man khalafahum. Sebagian riwayat la yadurruhum man nawahum. Selalu kelompok umatku akan selalu zahirina alal hak, membela mati-matian kebenaran. Coba Uni Soviet kayak apa, negara komunis 100 tahun. Ketika ada persemakmuran langsung jadi Uzbek, ceknya Tajikistan. Kita dijajah Belanda 350 tahun. Tahu ono tragedi PKI. Tapi sekarang santri kayak apa? Malah ono hari santri bareng wis mulya ora di menteri gini ya. Tapi betapa karena agama ini diurus Allah, kita melalui fase kayak apa saja tetap agama ini jalan. Kenapa? Karena Allah al-hadi. Sifatullah pasti nafidah, pasti muas. Sampean sambut makome giling-gilingan senang pangeran niku. Tapi nampa go taklek-taklekan rezeki oleh rene. Paham ya napa? Lerene. Ora oleh. Mergo tauhid iki ngeten iki jenenge tauhid. Nak Firaun niku pangeran, berarti mbah-mbah iki tampa napa? Go pangerane lahirin napa terus Firaun tersinggung. Mulane ora ana nabi kecuali hujjah iku pinter. Mergo musuh debat napa ku? Kaya Nabi Ibrahim debat mek Namrud. Pangerane sapa iki? Dari Nabi Ibrahim Rabbiyallahi yuhyi wa ya sing iso nguripno iso mateni. Jare Namrud nak ngono wae aku ora iso. Ana dua tawanan diceluk. Sing sitok dibunuh, sing sitok dibarno urip. Lho hem aku mateni iso ya nguripno. Ibrahim ora mungkin terangno maksud saya ndak demikian. Lho wong bento kok terangno maksud saya ndak. Paham ya? Maksud saya ndak
Ora iso Namrud kok omongi, yang sekarang hidup itu tidak kamu yang memberi nyawa, Anda tidak ikut memberi kontribusi. Ora iso wong bento. Akhirnya Nabi Ibrahim beralih ke hujah yang berbeda. Nggih. Fa inna Allaha ya'ti bisyamsi minal masyriq. Fa'ti biha minal masyriq. Tuhanku adalah yang memperjalankan matahari dari timur ke barat. Kalau Anda Tuhan coba dari barat ke timurkan. Terus fabulital ladzi kafar. Kemudian hujahnya, argumentasinya orang kafir ini run. Jadi semua nabi itu pertama itu diajari hujah. Hujah itu cara argumentasi memastikan bahwa Allah itu wujud dan Allah itu la syarika. Tapi perdebatan ini selalu tidak ilmiah karena ngadepi tiyang kafir sing wis punya kebodohan sing wis akut. Paham nggih? Kebodohane pun apa? Pun. Lah umat Kanjeng Nabi ku umat sing dislametno saka kebodohan napa akut. Mulane Imam Asy'ari ku nate dipermalukan. Pinter-pintere wong tentang tauhid Imam Asy'ari. Nah, periode ulama. Mulane wong Indonesia rata-rata disebut ahli sunnah wal jamaah ala madzhabil Asy'ari. Tapi kira roh kan Asy'ari wong di alamatin di kan ya ora roh. Pokoke muni madzhab napa? Asy'ari. Terus wong-wong anut-anut jenenge Asy'ari. Kira bakul bakso ya Asy'ari. Tukang satpam kira apa? Asy'ari semacam-macam. Bagian ya ono sing korupsi jenenge iki napa? Asy'ari wis repot. Tapi awal-awale Asy'ari iku Asy'ari, Imam Junaid itu ngomong top-top tasawuf Abdul Qasim napa? Al-Junaidi atau Imam Ghazali. Wong Indonesia yang kurang ajar, jadi pinter-pinter sampai kurang ajar itu. Ono wong jenenge Abdul Qadir Al-Junaidi, jenenge Muhammad. Dan belinge ra karo. Bareng beling diprotes kegeden jeneng. Lho jape malah enak. Ghazali kok kegeden, malah ngomong jenenge Muhammad. Aduh, artinya Ghazali kok diarani kegeden, malah ngomong jenenge Muhammad. Tapi wong Jawa jan ngono ya, ana wong kok jenenge Abdul Qadir Jilani. Ku wong nyongkone jenenge kegeden, padahal tanggane jenenge Muhammad jadi kebiasa. Padahal si Abdul Qadir bin Nabi Muhammad kan ya ora level. tapi manusa wis ngono iku donya paham lho. Wis ora usah takok kenapa kok ngono wis ngono wong angel. Kula baleni malih. Jadi semua nabi itu diwarai argumentasi memastikan nak Tuhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa narfa'u darajati. Hujjah niki penting. Kula warai silsilah hujjah. Nak hujjah iku ora ana agama niki wis mati. Ya agama iki wis mati. Mergo setiap agama niku namung butuh kalih. Kepastian argumentasi na Allah niku wahidun la syarikalah. Nomor 2 kepastian nubuwah. Ini kepastian nopo. Lah nubuwah ini juga punya ciri-ciri khas nubuwah. Misalnya harus dzurriyyahnya Ibrahim. Niku pun ruwet. Ruwete ngeten, kula wayahe geografis. Nabi Ibrahim tiang Palestina, anggap mawon Palestina karena sekarang itu ya Palestina, kalau dulu orang bilang Syam. Anggap aja bilang Pak, yang Israel, sajane pas Israel bukan Palestina. Sekarang secara negara disebut napa? Israel. Hebron itu dari napa? Israel. Tapi aku muni Israel kan bawa sampean. Jadi pokoknya muni anggap aja Palestina. Ya anggap aja napa? Ibrahim wong Palestina duwe bojo jenenge Sarah. Sarah itu wayu, putrine priyayi. Sarah ini mboten duwe anak-anak mbek Nabi Ibrahim. Hasil wala-wale cerita Nabi Ibrahim garwa malih jenenge sinten? Di garwa Hajar biasalah ana maru cemburu Sarah sumpah pokoknya kudu dipisahno mbek dhewe. Walhasil karena Ibrahim Khalilur Rahman sing Sarah didakok kota Baitul Maqdis, sing Hajar ditakdir didakok teng Baitullahil Haram kene teng pundi Mekah. Pun ngirumono. Tenggene Mekah niku wis delalah kersane pangeran. Nabi Ibrahim pas bangun Ka'bah mbek Nabi Ismail pokoke singkate cerita ndek anak. Watu sing didaki Nabi Ibrahim niku kok ngecak. Ya watu sing didaki Nabi Ibrahim napa? Pola wale cerita generasi yang kesekian sudah sekitar beberapa turunan lebih dari 20 sing pokoke semun kuatah sanget. Ujug-ujug ana nabi kok bangsa Arab.
Ini ku Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim satu musik sampai wa adnanu bila raidun inda dawil ulumin nasabiyah ila dabihi Ismailan nisbatuhu napa? Ada gosip rame bahwa Muhammad itu sekarang ngaku nabi. Itu orang Yahudi ingkar semua. Ingkarnya sederhana. Asal usulnya piye wong Arab sing bintu-bintu kok dadi nabi. Maca ra iso bintu kok ngaku nabi. Nasabe kon di asal usulnya. Akhirnya Quran turun bahwa Muhammad itu turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Bukti nak Ibrahim pernah ning Mekah iku ana watu sing pernah diijek Ibrahim. Ini disebut makam napa? Ibrahim. Jadi makam temu iku bukan makam kuburan tapi batu yang pernah diinjek Ibrahim. Akhirnya ngomong Yahudi sebagian iman nak ngono Muhammad itu mungkin nabi mergo turunan apa? Ibrahim. Bukti nak Ibrahim nate teng Mekah niku fihi ayatum bayyinatum. Ketika debat terbuka dengan orang Yahudi, orang Yahudi itu terprovokasi akhirnya enggak terkendali dia secara ilmiah. Wong pinter kaya apa, cerdas kaya apa, nak emosi iku cerdas, statistiknya hilang. Terus muni ngene. Lah ya lemat kowe kok bangga anak turune Ibrahim. Ibrahim dhewe pengikut Musa. Wong guyu malaikat Jibril, kabeh malaikat ning langit cek gobloke wong nopo? Ya. Tadi ketika berdebat itu persyaratan perdebatan itu harus nopo ilmiah. Makanya terus malaikat Jibril turun betul ayat ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di afala ta'qilun. Sampeyan tak dudono ya. Nabi kan urutane Rum Adamun Idrisun Quduma Saleh wa Ibrahimu kullum tabak Lutun wa Ismailu Ishaku kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubu kada Syuaibu Harun wa Musa. Jadi Musa nganti tok Nabi Ibrahim itu terpaut sekitar 8 napa? Nabi sanggepe 8 nabi persis kira pokoke kacek wae. Jadi nak Nabi Ibrahim pengikut Musa padha karo kowe darani Soekarno itu ngikuti pahamnya Puan Maharani. Kira-kira. Jadi mbok walik. Jadi utawa Soekarno itu pengagum Puan atau pengagum Pramono Anung pokoknya diwalik lah, pokoknya diwalik. Atau pengagum sapa iku sing biasa nglapi ireng iku Permadi misalnya. Nah, iku pangeran malaikat itu mentertawakan orang Yahudi itu disebut ha antum haula ya hajastum fi malakum bi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Loh, persyaratan berdebat ini harus ilmiah. Sekarang Anda sudah ada ilmiah. Kata orang Yahudi, kenapa saya ada ilmiah? Karena kamu bilang Ibrahim itu pengikut Musa, pengikut Yahudi. Padahal orang tahu semua nasabnya Yahudi itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kalau baleni malih ya, melane wong kudu hafal nasab. Nasabe wong Yahudi Yahuda di bapak jenenge Yakub. Yakub di bapak jenenge Ishak. Ishak di bapak jenenge Ibrahim. Terus jarene Ibrahim pengikut Yahudi, berarti kan kayak Soekarno anut anak Puan Maharani. Wes gak ilmiah blas. Mulane dinya Quran sekarang perdebatan itu sudah ada ilmiah. Bagaimana mungkin kamu bilang Ibrahim pengikut apa? Yahudi atau pengikut Musa? Padahal Taurat atau Injil turun di sausé Ibrahim. Disebut wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa. Mana kira ngelem Nabi Muhammad senajan kok yakin Nabi Sayyidul Anbiya ojo berlebihan muni Ibrahim pengikut Muhammad kok tetep maneh. Wis piye-piye meskipun Nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin tetep kowe nganut adit tabi millata Ibrahim apa Hanifah, bahwa Muhammad itu pengikut Ibrahim. Kira rasa protes. Afdhalul Anbiya janut sing rapati afdhal malah ruwet ngurus piye-piye dhisik Nabi napa Ibrahim kok malah keruwetan kaya wong Yahudi darani Ibrahim pengikut Musa, paham ya? Menengah itu anut aku ya, paham ya? Paham ya maksud? Paham sih? Mereka nak kowe muni ngono padha karo kados wau Yahuda iku ben Yakub. Yakub di bapak jenenge Ishak. Ishak di bapak jenenge Ibrahim. Bareng debat kalah jare wong Yahudi, Ibrahim pun pengikut Yahuda atau pengikut Musa. Wong Yahuda iku utuh ya, buyut gitu. Yahuda bin Yakub bin Ishak. Menang akhirnya orang Yahudi, menang sebagian Islam. Mereka ngakoni nak kenabiane Muhammad itu nganggo hujah sing baik.
Lan disebut kul inni ala bayyinatin mir rabbi wa kadzabtum. Aku wis jelas nabi, buktine jelas. Tapi dia tetep rayu. Saiki wong paling ra seneng roh sejarah, roh bayinah. Kaya maca waqiah rezekine akeh. Maca Yasin wonge cepet mati. Sing ra seneng darani bid'ah, sing seneng ra roh karepe. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis ora padha-padha ora ora jluntrungane tapi gegere gak karuan. Nek debat ya padha wong alime, engko padha menengi, mergo padha pahami. Kulo sering ketemu ulama Wahabi, sering ketemu wis macam-macam. Asal padha alime wis meneng ae. Wis padha roh asal usule. Daripada debat khusus. Nah, wonge materialistik di bangkrano sing bahari meneng. Tapi ini ilmiah, nggih kula warai. Agama iki digawa nganggo ilmu. Yahlika man halaka am bayyinatin wa yahya man hayya an. Iki nek kepen urip disano pangeran ku roh tenan nek Allah iku subhanahu wa taala pangeran apa? Ya carane roh liwat gani. Ya liwat apa? Nah, Kanjeng Nabi ya nabi tenan, carane roh nggih liwat. Masuk dari mulane sing aran berjanji yang alim benar. Pertama dia ngarang berjanji itu cerita silsilah nasabin Nabi wa ba'du fa'aqulu wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul wasmuhu syaibatul hamdi humidat bisolihus ibn Yasin sampai wasmuhu kusayyun sumiyya bi kusayyi litaqasi fi biladi kudu atal qasiyatus wa ma faqahu kinanyun kama janaha ilail katsiru war terus nanti itu Sayyidat bareng tok Sayyidat kan disebut wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dzabihi ismailan nisbatuhu wa mergo wong Yahudi nyoal Muhammad problemnya nasabe untuk ini nang tunggu lama kan repot paham lah itu makanya dijono silsilah ternyata silsilah itu Nabi sinten bareng tok Nabi Ibrahim wong Yahudi tersinggung akhirnya diwalik emosi jarene Nabi Ibrahim ya pengikut Yahudi. Iya pengikut. Saya ada wong Yahudi itu babai jenis Yahuda bin Yakub bin Ishak. Lah ya wong buyute kok jare anut cicite wong menangi wae. Oh. Disebut watil kahujratuna atina Ibrahim apa? Ala qaum narfa'u darajatin. Kabeh nabi ngalami debat. Kanjeng Nabi Muhammad ki nate ngalami debat sebagai yang Yahudi. Kalau bolak-balik cerita tengah Yahudi, orang Yahudi itu pinter-pinter, senang mempermalukan Nabi Muhammad. Suatu saat Nabi Muhammad ngendikan la adwa wala tiarota wala hamata, orang penyakit menular. Ngendikannya di depan umum. Yahudi senang kali ini kena Muhammad. Dan nyebut Muhammad itu sahib hukum. Dan yang ketemu Ali, Abu Bakar, sahib hukum kali ini mesti keliru. Akhirnya orang untuk budikan dijejer untuk waras, sak kandang budikan satu. Menang Yahudi Muhammad dipanggil di depan umum ya Muhammad teori anda salah ini untuk waras kabeh tak jejer sing budikan kan jadi teori anda nggak ada penyakit menular itu Nabi Muhammad Nabi serawut di depannya spontan Nabi ngendikan fama yujaribul awal sing budikan pertama ketularan sopo jadi nyongkone wong Yahudi kan diskusi ke yang ketularan untuk kedua ketiga keempat sing ketularan ternyata Nabi didatangkan mau dipermalukan lho iki mat buktine ketularan. Kata Anda ndak ada penyakit menular. Terus Nabi langsung menunjuk unta yang pertama gudikan. Fama yujaribul awal. Sing kok unta pertama gudikan ketularan sapa? Kowe ku asli mat. Ya maksudku ya sing niku. Nah, jadi wong Yahudi nyongkone Kanjeng Nabi wis entek ilmune gara-gara ana kira dipilih dadi Nabi kira-kira ya ora iso mergo kira-kira ya ora iso. Paham ya, terus kena apa Nabi Musa itu pinter jadi nyifati Allah pangerane langit bumi ora pati mandi ning ngarepe Firaun tapi disifati yang lebih sederhana pangeran iku sapa sing mengerani buyut-buyutmu malah Firaun kalah perkarane logikane nak Firaun anak seorang bapak putu seorang mbah cicit seorang buyut berarti zaman buyut ora ono pangeran mergo pangerane lahir napa terlambat malah tersinggung Firaun ketika Nabi Musa nyifati Allah iku rabbukum wa rabbu ada itu ya paham ya mulanya nabi kene ilmu hakikat itu sing marai wong ngingkari ba'as iku ora nyifati pengiran tapi nyifati makhluk jadi misalnya ngeten
Kula warai carane tauhid ulama-ulama sing pun usul. Aku iki bahak iku manusa. Terus wong berhubung kula wis manusa dadi manusa wis suwi, darane aku iso urip mergo ana oksigen. Darane aku iso urip mergo ora tertimbun tanah. Memang secara lahir misalnya aku tertimbun tanah ya mati tenan. Cara ora ana oksigen ya mati. Gara-gara sekian kejadian terus orang bodoh menyimpulkan bahwa manusia itu tidak akan menjadi manusia lagi saat menjadi debu. Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna napa lamabud. Nah, cara wong kafir sing kedua mayuhil idzama wa hiya ramim. Bagaimana mungkin itu kan nyata itu wong kafir musyrik nggawa tulang belulang sudah membiru diremes, bareng diremes disawurna raine Kanjeng Nabi. Mat mosok ngene sok ben dadi wong meneh. Karena mensifati makhluk. Nah, menurut Rasulullah dan diikuti semua ulama, supaya kamu percaya hari kebangkitan itu begini. Saat sekarang Anda hidup itu apa tahu alasannya kenapa Anda sekarang masih hidup? Apa ikut Anda menciptakan kehidupan Anda? Kowe roh carane kowe kok urip. Dek kowe tak takoki, kena apa kowe urip? Mergo di nyawa. Saiki nyawa iku kena apa kok iso nguripno? Terus tekane kon ndi tanggal piro? Saiki manggon ndi? Kan ra iso kabeh. Nah, kita itu mau iman wa yuhyi wa yumiit. Allah iku zat sing maringi zaman aku urip. Zaman aku urip ya ora roh carane urip. Sok ben zaman aku dadi lemah ya ora roh carane urip. Dadi carane urip ya ora roh, carane mati ya ora roh. Ya ben terserah nak Allah yuhyi wa yumiit. Dadi wong anggere nyifati Allah ya wis. Dadi nganti uripem saiki ku kowe ya ora roh sebab. Mok iso darani urip mergo duwe napa? Ya. Tapi kan ya ora roh nyawane manggon iki saiki ning. Mulane wong Islam kan nglatih dua yuki napa? Dua yuki. Wae. Mulane kabeh ulama ndawuhaken iki niku Allah niku ada asmaul husna terus kene nak duwe nganggo asmaul. Misale kowe nyifati Allah ya Razzaq, zat sing maringi rezeki. Kira usah mikir kita di prospek secara teori meyakinkan dan bisa akan dapat uang. Tapi nak lagi tekor sawah aras-arasan utang kayak kabeh jatuh tempo seakan-akan ra bakal untuk rezeki yo ora entuk tenan wong kira iso nyifati Allah ya Razzaq. Sebetulnya